Omuhururu ebaire ekurirwe omuhwezi wa rdc ahabwa disiturikiti ya Rwampara, Newton Muhanguzi, Kao, DISO, DEO hamwe n'abandi abarikukurira eby'obwegyese omu disiturikiti ya Rwampara babandize ah'eishomero rya Katereza Primary School ahi barayombeke kamina y'ebishengye bishatu eriije kumaraho miriyoni 21 kandi konturakiti egi ekwatsiibwe aba Cornerstone Infrastructure Limited. May God bless it, we launch it. So nitusiima gavumenti ahabw'okuba obuheereza niyo erikutuheereza. Mbwenu nitusiima gavumenti ya Uganda ebembirwe His Excellency Yoweri Kaguta Museveni kandi kubaasa kureeba ngu neetuha esente ezi kugira ngu at least eki tutarikubaasa nk'abazaire ebaase kutukorera ekintu ekyo. Aba ku baherize bagiire ah'eishomero rya Karora Primary School ahi batongwize okumaririza ekizimbe eky'ebiraasi bibiri ahabwa feezi ya kabiri kandi nikiija kumaraho miriyoni na 40. Kandi konturakiti egi ekwatsibwe aba Twin Technical and Building Services Company Limited. Pray that it will be completed in the stipulated time. Thank you. Tukatandika ebibiina bibiri kandi ebaire challenge yaitu mpango munonga ahabw'abaana abo okubura ah'okushomera. Waara omwanya ogu babaire barimu abamwe abaana baaba nibabura kwija aha ahabw'embeera oku eri. Kwonka gavumenti etuteekateekireho kandi yaatutandikira purojekiti egi. Aha ishomero rya Nyakiikara naho batongwizeho kumaririza ekizimbe ky'ebibiina bibiri ekirize kumaraho miriyoni 74 kandi aha kontrakiti ekwatsibwe aba Fildona African Limited. Fildona Africa Limited as the contractor. May God bless you. Nimanya ngu omu meezi nk'abiri nituza kushanga classrooms zaitu ziboneire nk'oku baatugambira, zipaintingire, zitaire pulasita aheeru, omunda hasimintingire, itwe abaana baitu bakabona oburaaro ah'okwegyera haboneire. Na bwanyima bahendereire aha ishomero rya Katenga Primary School omu gomborora ya Ndiija ahi batongwize okwombeka kamina eriije kumaraho miriyoni 20. So we take this opportunity to launch it officially. May God bless you. N'omurimo gwa gavumenti kukuuma abaana b'eihanga, kubashomesa nangwa obumwe nigwo guri omurimo gw'omuzaire kwonka gavumenti niiwe. Gavumenti ti state house, gavumenti ti Kampala, gavumenti niki? Niiwe. So twagira ngu gavumenti haine eki yaareeta n'obu ekurirwa Purezidenti Museveni waaba afiireho kwonka yaaha imwe. Don't think that you are going to do a shadow work, they are ready to watch kandi nimbahamiza egi project neyanyu egi hati obu twijaho twagibakwasa Pastor Ben neyoha? Neyanyu. Amashomero nka Kashansha Primary School, Kamugungu, Kigaaga, Bugarika, Kangirirwe, Katerero, Nshuro, Kabukara, Nyakaguruka, Kikuuba hamwe na Kyakanekye goona nigaija kuganyurwa omu hururu egi. Gashakwa Susan Charles Siima.